Bonjour bei Miersch TV. Miersch huet zanter dem 11 Juni een neie Gemengerot. 15 Fraen a Männer maachen an deenen nächste 6 Joer dat Bescht fir d'Gemeng weider no vir ze bréngen. An dat hoffentlech, esou wéi mer dat zu Miersch gewinnt sinn, an engem ganz kollegiale Geescht tëscht alle Parteien. Fir déi nei gewielten an erëmgewielten Conseilleren a Schäffen ze éieren, hat de Syndicat d'Initiative et de Tourisme op eng sympathesch Ovatioun invitéiert. Mir hunn dës Feier speziell eben gemaach, net nëmmen fir de Gemengerot, eben och fir alleguerten déi Leit, déi sech an dësem demokratesche Prozess engagéiert hunn, well hinnen sief e groussen Dank. D'Basis vun der Demokratie sinn effektiv fräi Wahlen. A fir dass et eppes ze wiele gëtt, brauch een eben och Kandidaten a Kandidatinnen, déi sech a laange Wochen a Méint vill Gedanke gemaach hunn iwwer dat, wat se de Biergerinnen a Bierger wëlle presentéieren, dat, wat hinne wichteg ass, dat, wat si mengen, wat an eiser Gemeng nach feelt, dat, wat si sech fir eis Gemeng a fir Land a Leit wënschen. Ech war laang Zäit Futtballsarbitter an ech vergläichen d'Politik e bëssen och ëmmer domadder. Wann s de als Arbitter op den Terrain gees, muss de als ëmmer mol bewosst sinn, dass déi wéinegst, ausser denger Famill an denger Frënn, sonndes net wéinst denger kucke kommen, dass de fir viller ein notwendiges Übel bass an awer, dass et ouni dech um Terrain och net funktionéiert. Déi Tâche, déi s du hues, hues de also net denger selwer wëllen, mee hues de, well s de solls Kucken dass de Match leeft. An och do rem eng Kéier gëtt et vill Parallelen zur Politik. Du kanns immens gutt en Regelkenner sinn, alles aus dem FF auswenneg kennen an awer kee Match anstänneg iwwer d'Bühn kréien, well wann s de all Feeler päifs, zerpäifs de de Match. Et geet also drëm erauszefannen, wou muss ech intervenéieren, wou muss ech soen Stopp a wou kann ech lafe loossen, fir dass de Match e Match bleift an dass et net meng Show gëtt an dass ech en net futti maachen. Jo, et huet ee vill Responsabilitéit an déi muss ee mat no beschtem Wëssen a Gewësse wouer huelen. An awer däerf een och net vergiessen, dass de Match och heiansdo muss Spaass maachen, dass ee muss Freed hunn mat deenen zesummen, déi mat engem op deem Match sinn. An dat mécht sech immens gutt, wann een eng gutt Ambiance huet, wann een deen anere vertraut, wann ee sech op deen anere verloosse kann. An ech ka soen, dat war déi lescht 12 Joer an dësem Gemengerot, dee mer haten, ëmmer de Fall. Dofir alleguerten deenen, déi haut hei sinn, déi do matgespillt hunn, E grousse Merci fir déi Fairness an déi flott Zesummenaarbecht. An ech menge mat där Equipe, déi elo hei steet, gëtt dat d'selwecht, wann een am géigesäitege Respekt, am Gedanke vum Fair Play matenee probéiert, dat Bescht aus deem Match ze maachen, dee 6 Joer dauere wäert, dass een, wann ee mol eng Kéier e falschen Toun drop hat, och dann duerno et fäerdeg bréngt, eng d'Hand ze ginn an ze soen, Komm, sou schlëmm war et net, et geet weider. Komm mir drénken e Patt zesummen. Ech mengen, dat ass déi beschte Basis, fir zesummenzeschaffen, fir eis Gemeng, fir eis Leit dat Bescht erauszehuelen. An all eise Gemengen sinn déi al an déi nei politesch Responsabel äifreg ënnerwee fir hiren Aufgaben nozekommen, zum Wuel vun hire Bierger a Biergerinnen an hire Gemengen. Dat ass net anescht hei zu Miersch. An dach sollte mer net einfach zum Alldag iwwergoen, ouni eis nach eng Kéier eiser Responsabilitéiten bewosst ze sinn. Dës Aufgab ass ganz speziell, och wenn et onglaublech Freed a Spaass mécht. Ech hunn am neien Gemengebuet geschriwwen, Prett fir déi nei Erausfuerderung. A fir mech ass et genee dat. Déi nei Legislaturperiod op Gemengenniveau huet de Startschoss hannert sech. An elo heescht et an der Koalitioun ëmsetzen, wat mer eis virgeholl hunn. Al Gesichter si bliwwen an neier sinn dobäi komm. Och wann ech mech widderhuelen, dee wichtegste Grondsteen fir d'Realisatioun vun eise Chantier a Projete sinn a bleiwe géigesäitege Respekt, Vertrauen, Fairness an Engagement. Et gëtt drëms d'Balance ze fannen tëschent den Erhalen vum alen Bewäertem. An neien onbekannte Méiglechkeeten eng Chance ze ginn. Dat heescht, weidermaachen a gläichzäiteg oppe sinn, nei Konzepter ze entwéckelen, fir den Erausfuerderungen kënnen gerecht ze ginn, och da wa se onerwaart opdaueren. Zesumme kënnen a solle mir dës Aufgaben ugoen. Zesumme si mir och à même, Léisungen ze fannen fir eis Gemeng. Hannert dësen Aufgaben a Léisung stinn den Abby Toussaint als éischte Schäffen, den Henri Kreyer als zweete Schäffen, de Reinlands Mich als drëtte Schäffen bis 2025 a da wäert de Wulles Willy vun 2025 och säi Posten huelen. Eis Conseillere sinn eis Dammen Joëlle Feller-Wilmes an d'Mariette Weiler, eis Hären Daniel Marques, Fränz Kass, Romain Miny, Pierre Prickertz, Nelson Costa, Félix Behmchen, Marvin Caldarella Weis a Mathieu Kreyer. Deenen alleguer, an dat ass mir keng Angscht, wäerte mer zesumme ganz fair a ganz gutt fir d'Gemeng hei schaffen. Fir dat de Bam vun dëser Equipe, et ass eng Hobich, gutt ka gedeien, invitéieren ech Iech him nach eng Schëpp Buedem bäizeleen an uschléissend wäert den Abi eis invitéieren op e Patt. D'Mierscher Kulturhaus huet viru kuerzem de Programm vun der Saison 2023, 2024 virgestallt. Eng speziell Saison, wëll et den zwanzegste Gebuertsdag vum Kulturhaus ass an deemno soll nach méi, virun allem nach méi Ofwiesslungsräiches, Onkonventionelles gebuede ginn. An esou war och d'Presentatioun vum Programm ganz flott, animéiert an ofwiesslungsräich. Eent emol direkt virwech, De Programm ass esou gutt gefëllt, dass et op dëser Plaz onméiglech ass, an den Detail ze goen. Dee fannt der op kulturhaus.lu oder am flotten Programmheft, dat der am Kulturhaus kënnt kréien. Fir de Gebuertsdag steet een an der Pflicht, d'Saison anescht unzegoen, sou de President vum Verwaltungsrot. Dës Saison soll een neien Opdriff ginn. Mir wëllen also déi, dat vielfältegt, dat héichqualitatiivt Ugebuet aus de leschte Jore wëlle mer versichen nach eng Kéier, nach eng Kéier ze toppen an der nächster Saison mat enger Rei vu, vu kulturellen Iwwerraschungen, déi d'Gebuertsdagsjoer dann eben och an engem neien Liicht, an engem méi besonnesche Glanz erschénge loossen. Den neie Programm ass eng Weiderentwécklung vun deem, wat d'lescht Joren ugeduecht gouf, mat och villen eegene Kreatiounen a Koproduktiounen. Mam artistesche Budget, dee mer vun der Gemeng Miersch an dem Kulturministère kréien, ënnerstëtze mer also Lëtzebuerger Kënschtler, besonnesch jonk Professioneller, awer och manner jonker a méi etabléiert Artisten aus vill verschidde Beräicher. Mir huelen domat Risiken, méi vläicht nach wéi aner Kulturhaiser, an dat mécht eis Offer méi nohalteg, fir en aktuellt Adjektiv ze benotzen, well mer an déi kommend an och villverspriechend Generatiounen investéieren. E Programm am Mierscher Kulturhaus, deen also zum Deel méi onkonventionell, méi ongewéinlech ass. Dat klengt vläicht fir munnech Zuschauer avantgardistesch, elitär, onzougänglech, abee dat ass et iwwerhaat guer a glat net, an dat ass e Virurteel, deen et eisersäits gëllt ofzebauen. Well wann een sech drop aléisst eppes Neies z'entdecken, kann een flott a spannend Konzepter a Virstellungen hei am Mierscher Kulturhaus erliewen. An dat beräichert vläicht engem seng Gewunnechten a verännert se och. Ëmmer nëmmen dat kucke wat ee kennt oder wou ee scho vu viran weess wat een erwaart, schéngt mer op. laang Dauer oninteressant an et bréngt een net wierklech weider. Dann awer e puer Beispiller aus dem ganz grousse Programm, dee vun der ganzer Ekipp ronderëm de Claude Mangen virgestallt gouf, ugefaangen mat Musek, wou och, wéi een dat scho bal gewinnt ass, d'Sascha Ley erëm am Kulturhaus ass. Ich hab noch einen Koffer in Berlin Ich hab noch einen Koffer, noch einen Koffer oder zwei oder drei in Berlin Oh, da steht aber gut ja, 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 ja. Vun der Musek dann eriwwer bei d'Spektakelen, wou et dës Kéier och méi franséischsproocheg Opféierunge sinn, mee awer och vill aner Produktiounen, wéi de Cabaret vun de Sténkdéieren oder dee ganz neie Fraecabaret vun de Melusinen. D'Kanner an d'Jugend behalen och eng fest Plaz an esouguer en eegene Programm, den Kaku am Kulturhaus. Déi Jonk beschäftegen zum Beispill Emotiounen a Gefiller. An hei thematiséiere mer dat mat enger Achterbahn, Slow Motion Roller Coaster, d'Achterbahn vun de Gefiller. A Slow Motion ass einfach just fir drop opmierksam ze maachen, mir brauchen och mol heiansdo eng Paus. D'Inklusioun dann bleift wichteg am Mierscher Kulturhaus a gëtt weiderentwéckelt mat engem neie Konzept. An zwar hu mer de Gebäerdensprach-Stamminee zesummen op d'Bee gestallt. Hei handelt et sech ëm en Zyklus vu 4 Evenementer, kulturelle Manifestatiounen, déi spezifesch fir héiergeschiedegt Mënschen, awer och fir Mënschen, déi héieren, zougänglech sinn. An et ass net just déi kulturell Manifestatioun u sech, déi wichteg ass, mee och dat Zesummekommen, dat sech kënnen austauschen an zesumme Kultur kënnen erliewen mat Gläichgesënnten, déi wierklech am Mëttelpunkt steet. Wat d'Ausstellungen ugeet, do gëtt et och méi Experimentelles, wou Fotoe mat Musek hannerluecht ginn. Biller also, déi ufänke mat kléngen. Wann ech an d'Natur ginn, dann héieren ech och Musek. Ech gesinn oder ech gesi Musek. An wann ech Faarwe gesinn, dann do ass Musek dran. An ëmgedréit och, wann ech Musek héieren, da gesinn ech Faarwen. Dat sinn déi zwou Saachen, déi se fir mech, dat eent ass bei dat anert. An da vläicht nach eppes Spezielles erausgepickt aus deem groussen Programm, de Sandmann mat engem Live-Video-Kënschtler op der Bühn. An dee Kënschtler, dee mécht déi Projektiounen zum Deel live, zum Deel ass et virprogramméiert, weess een net esou richteg. An dat mécht déi ganz Magie aus. An d'Museker ginn doduerch wierklech valoriséiert an encadréiert. Dat heescht, den Toun an d'Bild hunn hir Plaz gläichermoossen an deem Stéck. De Programm vum Mierscher Kulturhaus fir d'Saison 2023, 24 huet also fir jiddereen eppes ze bidden an den Detail, dee fannt der op kulturhaus.lu. Et rentéiert sech wierklech ëmmer an d'Kulturhaus ze goen a mir wënschen iech vill flott Momenter do. An dir wësst et, et rentéiert sech och ëmmer Miersch TV ze kucken, och a gutt zwou Wochen. Dann hu mer fir iech d'Biller vum Commemoratiounsdag a mir waren bei der Aweiung vun der internationaler Schoul zu Miersch derbäi. Fir haut si mer dann um Enn vun der Emissioun. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.